Padre, en el nombre poderoso de Jesús, hoy me levanto en autoridad, me levanto en el poder de tu Espíritu Santo y declaro que toda cadena, toda atadura, toda maldición generacional que ha querido permanecer en mi vida, en mi casa, en mi sangre, en mi nombre y en mi descendencia, hoy se rompe por el fuego del Espíritu de Dios. Señor, tu palabra dice que ninguna maldición sin causa prospera. Y hoy levanto la causa de Cristo, levanto la sangre del Cordero que fue derramada para libertar a los cautivos, para sanar a los quebrantados de corazón y para proclamar libertad a los oprimidos. Todo decreto del infierno que haya sido pronunciado contra mi vida, toda palabra de maldición que salió de boca humana o de labios demoníacos, queda cancelada en el nombre que está sobre todo nombre, Jesús de Nazaret. Declaro que la cruz de Cristo es el punto final de toda maldición. En la cruz se quebró la maldición del pecado, la maldición de la enfermedad, la maldición de la ruina, la maldición del rechazo, la maldición del abandono y la maldición de la vergüenza. Hoy me cubro con la sangre del Cordero y declaro que esa sangre tiene voz, una voz que clama más fuerte que la sangre de Abel. Esa sangre habla de redención, habla de pacto, habla de libertad y habla de victoria. No hay hechizo, no hay conjuro, no hay altar que pueda resistir el poder de la sangre del Hijo de Dios. Hoy desato mi linaje de toda herencia contaminada. Desato mi familia de todo pecado que vino desde mis antepasados, de toda puerta abierta por ignorancia o por rebelión. Declaro que toda siembra de oscuridad que fue plantada en mi árbol genealógico ahora se seca desde la raíz. Espíritu Santo, entra hasta lo más profundo de mi historia, recorre las generaciones pasadas y con tu fuego santo destruye toda raíz de maldición. Lo que antes fue motivo de vergüenza, hoy se convierte en testimonio de tu gloria. En el nombre de Jesús, corto todo lazo invisible que me ata a patrones de fracaso, de enfermedad, de temor, de miseria, de estancamiento y de destrucción. Todo lo que intentó repetirse generación tras generación queda deshecho por el poder de la palabra. Hoy rompo con el ciclo del enemigo, rompo con toda maldición hablada sobre mi niñez, sobre mi matrimonio, sobre mi propósito. Rompo con la voz del enemigo que quiso determinar mi futuro. La voz del cielo es más fuerte y esa voz declara: a quien el Hijo libertare, ese será verdaderamente libre. Levanto mi voz con autoridad espiritual y digo: basta ya, se termina el dominio de las tinieblas sobre mi casa, se termina el dolor heredado, la culpa transmitida, el miedo aprendido. El poder del Espíritu Santo desciende sobre mí y me separa de todo lo que no pertenece a la bendición. Hoy declaro que soy un territorio de Dios, un altar limpio, una vasija redimida. Nada que provenga del infierno tiene derecho legal sobre mi vida, porque fui comprado por precio de sangre, sellado con el espíritu de la promesa y apartado para gloria eterna. Padre, en el nombre de Jesús, vengo delante de ti como guerrero y como hijo. Me presento ante tu trono, sabiendo que tu justicia es perfecta y que tu misericordia es eterna. Hoy me revisto de toda tu armadura y con la espada del Espíritu corto toda conexión con los poderes de las tinieblas. Rompo toda maldición que entró por palabras de padres, maestros, autoridades o enemigos. Todo lo que dijeron para limitarme, todo lo que pronunciaron para detenerme, lo declaro nulo y sin efecto. Esas palabras caen al suelo y sobre mí se levanta la palabra de Dios, que dice que soy cabeza y no cola, que estoy arriba y no abajo, que soy bendito en mi entrar y en mi salir. Declaro que mi mente se libera de pensamientos heredados de derrota. Rompo con toda maldición mental que me hacía dudar de mí mismo, que me hacía creer que no era suficiente, que me hacía sentir indigno de la bendición. En el nombre de Jesús, renuncio a toda programación de fracaso. Renuncio a toda voz interior que repite lo que otros dijeron de mí. Declaro que en mi mente ahora habita la mente de Cristo. Mis pensamientos se alinean con los pensamientos de Dios. Mis palabras se llenan de poder creativo.
todo lo que confiese con fe conforme a su palabra será establecido. Espíritu Santo, entra en lo profundo de mis emociones y saca toda maldición emocional. Rompe toda cadena de depresión, ansiedad, tristeza heredada, dolor emocional que corre por mi sangre. Todo lo que entró por traición, rechazo o abuso, lo saco de raíz. No más heridas ocultas, no más cicatrices del pasado. Hoy decido cerrar esas puertas y declaro que la paz de Dios gobierna mi corazón. La alegría del Espíritu llena mis días y la plenitud del reino habita dentro de mí. Rompo toda maldición económica. Todo pacto de pobreza, escasez o deuda se rompe en el nombre de Jesús. Todo espíritu que roba, que devora, que consume el fruto de mi trabajo queda sin poder. Declaro que mi vida económica se alinea con los principios del reino. Lo que antes se perdía, ahora se multiplica. Lo que antes se estancaba, ahora fluye. Lo que antes era ruina, ahora se transforma en abundancia. Soy heredero de las promesas, hijo del dueño del oro y la plata. No me falta nada, porque Jehová Jireh provee a mi favor. Padre, rompo toda maldición que fue escrita en documentos espirituales del enemigo. Todo altar, todo pacto, todo sacrificio que se hizo en mi contra o en contra de mi familia, se anula con el poder de la cruz. El fuego del Espíritu cae sobre toda obra de las tinieblas y la consume. Declaro que mi nombre está escrito en los cielos, que mi casa pertenece a Cristo, que mis generaciones están bajo el pacto eterno. Ninguna palabra contraria prosperará, porque mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. Padre eterno, en el nombre poderoso de Jesús, hoy levanto mi voz con fe, con autoridad y con revelación, y declaro que toda maldición sobre mi salud se rompe ahora mismo. Todo espíritu de enfermedad heredado, todo patrón de dolencia que se ha repetido en mi familia, toda maldición de debilidad, toda raíz de dolencia crónica, queda sin poder. Espíritu de vida, sopla sobre mi cuerpo y restáuralo por completo. Que tu fuego queme toda célula enferma, que tu poder regenere lo que fue dañado, que tu presencia purifique mi sangre, mis huesos, mis órganos y mi mente. Declaro que por las llagas de Cristo yo soy sano, y lo que antes era motivo de sufrimiento, ahora será testimonio de tu poder. Rompo con toda maldición de muerte prematura. Declaro que mi tiempo está en tus manos, Señor, y que ningún espíritu de accidente, de enfermedad o de destrucción podrá acortar mis días. Toda sentencia que el enemigo quiso levantar sobre mi salud se derrumba en el nombre de Jesús. Declaro que viviré para contar las maravillas de Dios, que mis años serán largos y fructíferos, que mi cuerpo será instrumento de gloria. Todo espíritu de fatiga, toda carga espiritual, todo peso invisible que oprime mis fuerzas, cae ahora mismo bajo el poder del Espíritu Santo. Soy templo del Espíritu, y en este templo solo gobierna la vida. Padre, rompo también toda maldición sobre mi propósito. Todo espíritu que intentó frustrar el plan de Dios en mí, todo obstáculo invisible que intentó desviarme del camino, toda voz que me dijo que no podía, hoy la silencio en el nombre de Jesús. Declaro que mi propósito no está muerto, que mi llamado no está detenido, que mi destino no está perdido. Lo que el enemigo quiso destruir, tú lo restauras. Todo don que estuvo dormido se despierta. Todo talento que fue oprimido se levanta. Toda unción que fue retenida se desata. Declaro que soy una herramienta de poder en las manos de Dios, y que nada ni nadie podrá impedir el cumplimiento del propósito eterno que tú has puesto sobre mí. Rompo toda maldición sobre mis generaciones. Declaro que mis hijos, mis nietos y toda mi descendencia son libres del yugo del pecado, libres de la ruina, libres del dolor. Todo ciclo de maldición familiar se corta en mi vida y no se transfiere más. En mi linaje ya no habrá hombres sin propósito, ni mujeres quebrantadas, ni generaciones sin destino. Declaro que mis descendientes serán llenos del Espíritu Santo, que caminarán en tu palabra, que serán luz en medio de las tinieblas, y
y que portarán la bendición que tú prometiste a Abraham, una bendición que se multiplica y alcanza naciones. Padre, desato sobre mi casa la atmósfera del reino. Todo ambiente de maldición se transforma en un ambiente de gloria. Declaro que el aire de mi hogar está lleno de tu presencia, que tus ángeles acampan alrededor de los míos, que toda sombra que intentó morar se disipa por la luz de Cristo. Todo altar demoníaco que se levantó en contra de mi casa se derriba. Toda palabra de odio, todo chisme, toda calumnia, toda malicia, todo deseo de ruina que fue lanzado contra mí, regresa al polvo. Solo tu bendición permanece, solo tu pacto tiene derecho, solo tu propósito se cumple. Padre, en el nombre de Jesús, ahora que las maldiciones han sido rotas, levanto mis manos como señal de pacto contigo y declaro que todo lo que el enemigo había tomado indebidamente, ahora se me devuelve multiplicado. Sello mi libertad con la sangre del Cordero. Sello mi mente, mi cuerpo, mi alma, mis emociones, mis finanzas, mi familia y mi propósito con esa sangre que jamás pierde su poder. Hoy declaro que toda área donde hubo oscuridad se llena de tu luz. Todo terreno que antes estaba bajo maldición, ahora florece con la bendición del cielo. Donde hubo llanto, ahora habrá gozo. Donde hubo ruina, ahora hay provisión. Donde hubo derrota, ahora se levanta victoria. Espíritu Santo, establece tu gobierno en mi vida. No quiero que nada que no venga de ti vuelva a ocupar un lugar en mí. Declaro que mi mente está sellada con tu verdad, que mis labios solo hablarán palabras de bendición, que mis manos construirán lo que tú has diseñado y que mis pasos seguirán la senda que tú trazaste. Cada día que viva será un testimonio de que el poder de Dios rompe cadenas y establece libertad. Nadie podrá borrar lo que tú has escrito sobre mí. Nadie podrá revertir lo que ya has sellado con tu espíritu. Padre, bendigo mis generaciones. Sello a mis hijos y a los hijos de mis hijos bajo el pacto de la sangre de Cristo. Declaro que ninguna maldición volverá a cruzar mi linaje, que de mi familia saldrán profetas, pastores, evangelistas, adoradores, hombres y mujeres llenos de fuego, que en mis generaciones futuras no habrá confusión sino propósito, no habrá escasez sino abundancia, no habrá derrota sino conquistas. Levanto un muro espiritual alrededor de mi casa y declaro que ese muro está cubierto con tu gloria. Ninguna arma forjada prosperará, y toda lengua que se levante en juicio contra nosotros será condenada, porque esta es la herencia de los siervos de Jehová. Padre eterno, te entrego cada área restaurada. Sello mi salud bajo tu promesa de sanidad. Sello mi economía bajo tu principio de provisión. Sello mis relaciones bajo tu pacto de amor. Sello mi llamado bajo tu fuego. Sello mis días bajo tu propósito. Y declaro que todo lo que soy y todo lo que tengo te pertenece. No viviré bajo sombras del pasado, sino bajo la luz gloriosa del presente eterno de Cristo. Toda huella de maldición desaparece. Todo recuerdo de opresión se borra. Todo peso antiguo se levanta. Señor, haz de mi vida un altar donde tu presencia habite continuamente. Que cada palabra que salga de mi boca libere atmósferas. Que cada paso que dé traiga restauración. Que cada mirada refleje a Cristo. Que los que me rodeen vean que tú has transformado mi historia. Que tú has cambiado mi nombre. Que tú has revertido la maldición en bendición. Porque donde el enemigo quiso destruirme, tú me levantaste. Donde hubo dolor, tú pusiste propósito. Donde hubo ruina, tú levantaste testimonio. Que tu gloria llene mi casa y que mi vida sea un recordatorio viviente de que las maldiciones se rompen cuando el poder del Espíritu Santo se manifiesta. Padre Celestial, ahora me levanto como profeta de mi propio destino. Y declaro en el nombre de Jesús que la tierra donde piso se convierte en tierra bendita. Todo territorio donde mis pies caminen será reclamado para el reino. Sello cada lugar donde habito
donde trabajo y donde ministro. Declaro que donde antes hubo maldición, ahora habrá manifestación del poder de Dios. Todo ambiente que antes estaba cargado de tinieblas, ahora se llena de tu gloria. Todo terreno donde el enemigo sembró división, confusión o destrucción, ahora florece con justicia, paz y gozo en el Espíritu Santo. Esta tierra no volverá a producir espinos ni cardos, producirá fruto abundante, fruto de obediencia, fruto de victoria, fruto que permanece. Desato bendición sobre mis manos. Declaro que lo que toquen prosperará. Todo proyecto, toda idea, todo trabajo que emprenda será dirigido por tu sabiduría. Rompo con la maldición del esfuerzo sin fruto. Desde hoy mis resultados serán multiplicados por la gracia. Declaro que donde antes otros fracasaron, yo prosperaré porque el favor de Dios me acompaña. Mis manos no se cansarán de hacer el bien, porque en su tiempo veré la cosecha abundante. Ningún espíritu devorador podrá tocar lo que tú me has entregado. Bendecirás el trabajo de mis manos y me harás administrador de tus riquezas, no para orgullo, sino para tu gloria. Padre, desato bendición sobre mis palabras. Declaro que de mi boca ya no saldrán quejas, sino decretos. Que mis labios serán instrumentos para crear vida, para restaurar lo caído, para profetizar cambio. Todo lo que declare bajo tu dirección será establecido. Profetizo puertas abiertas en los cielos, conexiones divinas en la tierra y manifestaciones sobrenaturales en mi entorno. Declaro que mi voz será usada por ti para romper cadenas en otros, para liberar a los cautivos, para despertar los dormidos. Lo que tú hagas en mí se multiplicará en quienes me rodean. Lo que tú rompiste en mi vida se romperá en otros por el poder de tu espíritu. Desato bendición sobre mis generaciones futuras. Declaro que mis hijos caminarán en la plenitud del propósito divino. Ninguna maldición de confusión, de desobediencia o de rebeldía los tocará. Ellos amarán tu presencia, buscarán tu rostro y serán portadores de avivamiento. Mi apellido se asociará con bendición, con santidad, con testimonio. Cada generación que salga de mí será más fuerte en el espíritu, más firme en la fe y más consagrada en tu fuego. En mi linaje ya no habrá retroceso sino avance. Ya no habrá pérdida sino conquista. Ya no habrá lamento sino cántico de victoria. Y ahora, Padre, desato bendición sobre mi ministerio, sobre el propósito eterno que tú plantaste en mí antes de la fundación del mundo. Declaro que todo lo que me entregaste será manifestado con poder y sin limitación. Las puertas que el enemigo cerró se abren por tu mano. Los lugares que me negaron se preparan para recibirme. El aceite que derramaste sobre mi cabeza no se secará. Hablaré tu palabra con fuego, oraré con autoridad, y donde ponga mis manos, tu poder se manifestará. Porque tú me has levantado no para sobrevivir, sino para conquistar, no para temer, sino para gobernar, no para esconderme, sino para brillar con tu luz. Padre eterno, ahora me levanto con autoridad divina y declaro que la bendición que has soltado sobre mí no se quedará confinada en mi casa, sino que se expandirá a mi ciudad, a mi nación y a las naciones de la tierra. Tu poder no conoce fronteras, tu palabra no tiene límites. Así como el viento del Espíritu sopló en el aposento alto y llenó a todos los que estaban allí, hoy declaro que ese mismo viento se extiende desde mi vida hacia territorios lejanos. Que las ondas de tu gloria toquen familias, ministerios, barrios, comunidades enteras. Que lo que comenzó en mi liberación personal se convierta en un movimiento de libertad colectiva. Declaro que donde yo pise, el reino se manifestará. Donde mi voz se escuche, el poder de Dios se sentirá. Donde mis manos sean extendidas, las cadenas caerán. No por mi fuerza, sino por tu espíritu. Declaro que mi entorno cambiará. Las calles serán llenas de tu presencia. Los hogares serán visitados por tu gloria. Los corazones endurecidos serán quebrantados.
Padre, que tu poder atraviese los muros del dolor y del pecado, que tu fuego consuma la idolatría, la injusticia y toda obra oculta del enemigo. Levanta tu estandarte de victoria en medio de esta generación y haz de nosotros una nación santa, un pueblo adquirido para anunciar tus maravillas. Desato palabra profética sobre las naciones. Declaro que los altares de maldición que fueron levantados en las ciudades se caen por el peso de tu gloria. Que los lugares donde se invocó oscuridad ahora se conviertan en altares de adoración. Que los templos del pecado se transformen en casas de oración. Que las calles donde hubo violencia sean ahora sendas de paz. Sopla, Espíritu de Dios, sobre los desiertos espirituales y haz brotar fuentes de avivamiento. Levanta hombres y mujeres que porten esta unción de rompimiento, que no teman hablar la verdad, que lleven el fuego de liberación que procede de ti. Padre, establezco en el Espíritu que la maldición de los territorios se revierte. Todo suelo contaminado por sangre inocente es purificado con la sangre de Cristo. Toda ciudad marcada por ruina se llena de esperanza. Todo pueblo oprimido por tinieblas ve amanecer tu luz gloriosa. Declaro que el avivamiento que muchos esperaron comienza ahora. Desde mi casa hasta los confines de la tierra, el Espíritu del Señor se moverá con poder. Las cadenas de generaciones se romperán, las familias se restaurarán, las iglesias se encenderán y el nombre de Jesús será exaltado sobre todo nombre. Y así, Padre, cierro esta parte profética declarando que soy parte del ejército que tú estás levantando en este tiempo final. Hombres y mujeres libres, redimidos, sellados por el fuego del Espíritu Santo. Nos levantamos no como víctimas de maldición, sino como portadores de bendición. Donde el enemigo sembró destrucción, nosotros sembramos restauración. Donde hubo ruina, sembramos gloria. Donde hubo muerte, proclamamos vida. Y donde hubo silencio, proclamamos que Jesucristo es Señor. Y su reino no tendrá fin. Padre amado, en el nombre sobre todo nombre, el nombre de Jesús de Nazaret, cierro esta oración, sellando todo lo que ha sido declarado, establecido y liberado. Levanto mis manos en señal de pacto eterno contigo y declaro que este momento no fue un instante emocional, sino un acto espiritual que queda escrito en los libros del cielo. Todo decreto que fue pronunciado se sella con la sangre del Cordero. Todo espíritu contrario queda encadenado y toda obra del enemigo queda anulada por la autoridad del reino de Dios. Declaro que desde hoy mi vida queda bajo una nueva atmósfera, que la nube de tu gloria me cubre de día y de noche, que el fuego de tu espíritu arde continuamente en mi altar. Ningún retroceso, ninguna recaída, ninguna sombra del pasado volverá a tener dominio sobre mí. La maldición fue rota, la atadura fue deshecha, la voz del enemigo fue silenciada. Hoy camino bajo un cielo abierto, lleno de promesa, lleno de propósito, lleno de favor. Donde antes hubo oscuridad, ahora resplandece tu luz. Donde antes hubo ruina, ahora hay abundancia. Donde antes hubo llanto, ahora hay danza. Sello mis generaciones bajo esta cobertura. Sello mis días futuros con tu paz. Sello mi propósito con tu espíritu. Nada podrá arrebatarme de tus manos. Declaro que esta victoria no se perderá, sino que crecerá, que cada día será una confirmación de lo que hoy has hecho, que la bendición se multiplicará, tocará los míos, alcanzará a otros y se extenderá hasta los confines de la tierra. Te exalto, Señor, porque solo tú rompes cadena, solo tú transformas la maldición en bendición, solo tú cambias la historia del que cree. Hoy te entrego mi adoración, mi gratitud y mi vida entera. Te doy gloria, te doy honra y proclamo que tú eres mi Dios, mi libertador y mi redentor. Desde ahora y para siempre, mi boca proclamará tu grandeza y mi vida será testimonio de que el poder del Espíritu Santo destruye toda obra del infierno. Y declaro en el nombre de Jesús, toda maldición ha sido rota, toda atadura ha sido quemada.
Toda herencia maligna ha sido cancelada. Y ahora mi casa, mi cuerpo, mi nombre y mis generaciones pertenecen por siempre al Dios vivo. Amén, amén y amén.